Shalom, mejuah-juah bagi jemaat GBKP Bandung Barat. Di era adaptasi kebiasaan baru, ada beberapa protokol kesehatan yang harus dipatuhi para jemaat saat beribadah di dalam gereja GBKP Bandung Barat. Sebelum memasuki gereja melalui gerbang utama, jemaat diwajibkan menggunakan masker, dan tim Satgas akan melakukan pengecekan suhu tubuh dengan menggunakan thermal gun. Apabila suhu Anda di atas 37,2 derajat Celcius, maka Anda tidak diperkenankan mengikuti kebaktian di gereja dan disarankan beribadah online dari rumah masing-masing. Jemaat yang suhu tubuhnya normal dipersilakan untuk mencuci tangan dengan sabun, mengikuti panduan enam langkah cuci tangan yang tertera di dekat wastafel, dan tetap menjaga jarak dengan jemaat lainnya. Selanjutnya, jemaat dipersilakan memasuki ruang ibadah dengan tetap menjaga jarak dengan jemaat lainnya. Jemaat duduk di bangku yang tidak diberi tanda silang. Selama ibadah berlangsung, jemaat tetap menggunakan masker. Setelah ibadah selesai, jemaat dipersilahkan keluar dengan tidak berjabat tangan, tidak berkerumun, dan segera pulang. Demikian pesan ini disampaikan oleh tim Satgas AKB GBKP Bandung Barat. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen nikelengen Tuhan. Gundari sidengkehken lebe kata pengalo-ngalo ras momo i bas kebaktinta enda. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Warta jemaatta enggo iserken i bas WA jemaat, makana ras-ras kita gelarna ngogesa, maka sieteh perkembangen-perkembangen i bas kebaktin gerejanta. Kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibata e erdingen-dingen ngukurken dingen erban si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempaNa. Dingen iaturken doni enda i bas kiniulin ras maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna jine. Ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebatinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli subuk i bas cara rukur, pengerana si bali ras biak Dibata. Perpulungen ipindoken cinder tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, sibenaken ayat 3. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat geluh. I bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Kerina si la mehuli enda rehna i bas manusia nari, janah e me erbanca ia keliamen. Markus 7 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 41 ayat 1 ras ayat 2. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal hulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari suari ras berngi. ItepaNa si nuan rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa. Dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade. Gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe sisampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah Ia i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahan Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami mujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan nggeluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan, radu kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 126 ayat 1 ras 2. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta. Alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiki-siki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e ngkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la ngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, uga nge ndia ketutusenta njaga dirita, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? paksa teneng sibenaken. Mari dage tole siakuken salah ras lepakta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 377 ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta, Nari nina, "Bali ras ganjangna langit i bas babo doni nari, bage kal me belinna keleng ate man kalak si erkemalangen bana. Bage me dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bage keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man bana." Sipuji Tuhan, erkiteken dosa-dosanta enggo ialemi, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 21 ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen ipindoken kundul. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Kuan-kuanen 22 ayat 22 seh 29. Siogeken kari secara responsoria, aku kari ngogekenca i bas ayat 22, kam kerina ngogekenca i bas ayat 23 secara bergantian. Kuan-kuanen 22 ayat 22 seh 29, bagenda Kata Dibata. Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup engkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen ola rugikenndu kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si enggo ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Nindu denga ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasaan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup ngalarisa ingan medemndu pe ilenga. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahina? I bas istana raja-raja kap ia suruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! si pegulat ukurta radu ras kita i bas toto ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami ku lebe-lebendu, Tuhan. I ja iberekenndu denga kesempaten man kami. Erkebaktin alu mehuli. I bas Kristus Yesus reh kami ngadap ku lebe-lebendu. Amin. Barat, rikutken perpulungen Purwakarta. Enggo metedeh ate situhuna kita pulung, tapi enda kondisi si erbansa. Maka la kita banci pulung secara langsung. E maka ertoto kita maka Tuhan si ngaturkensa kondisita, erpengarapen pe kita maka i bas waktu si reh enda banci ka kita pulung bagi biasana, maka banci kita sitatapen janah ercerita meriah bagi biasana. Janah sope sibenaken khotbahta, sitik ate kami ngerana. I bas minggu enda makana ilitken acara sidi ngawan kempak anak-anakta si enggo dung erlajar ngawan. I bas si enda ikataken kami selamat man bandu, janah mulai gundari nari seh seterusna, maka i bas perminggun pagi enggo kita radu ras, janah enggo kam masuk ku Permata ngikuti kebaktin kalak dewasa. Alu bage, tentu kita melala lit piga bahasa, dua bahasa, bahasa Indonesia ras bahasa Karo. I bas si enda ngarap kami man kam kerina anak kami, amin pe sedekah enda lenga kam atau masih dalam tahap pembelajaran bahasa Karo, tapi mindo kami harus ipelajarindu, maka banci iikutindu kerina acara kebaktin alu payo, alu mehuli, alu bage ergiah-giah usur ukurndu lako guna megiken Kata Dibata i bas bahasa Karo. Bahasa Karo bahasa spesial. Jadi ula sitadingken. Sada si mungkin kami sebagai orang tua, mindo maaf kami man bandu, la man usihen untuk seterusna kari keturunenta, i ja kami situhuna harusna, adi i rumah kami harusna ngerana bahasa Karo man bandu. Hanya saja terkadang kami sebagai orang tua, erkiteken kami kuta nari mbue, seolah-olah kami mbiar kami lupa bahasa Indonesia. E maka bahasa Indonesia kami man bandu, bahasa Indonesia kami man bandu tep-tep wari. Seharusnya kami berbahasa Karo i rumah, adi bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa apapun itu, kam bisa mendapatkan itu dari sekolah, dari pendidikan, dari pergaulan. Tapi adi bahasa Karo, harusna rumah nari. Enda sada kekurangan i bas kami orang tua, la man ikuten janah mohon dimaafkan. Me termaafken dungi kami orang tuandu? Ya, bujur. I bas bahan teks khotbah minggu si sendah, minggu si sendah ikataken minggu budaya. Jadi memang la bagi semalna erkiteken kondisi enda ndai, kami la memakai pakaian adat Karo, tapi kam make tanda-tanda beka buluh ras uis nipes i bas kesempaten enda. Enda sada tanda menunjukkan kalau kita itu orang Karo. Bukan itu masalah da kam gundari pengangkan bahwasana atekna ena berhala. Padahal itu sebenarnya itu hasil pabrikan, hasil tenun yang bukan merupakan berhala, tapi merupakan budaya dan seni. E maka ula kita mela makeken perangkat pakaian uista kalak Karo. Jadi enda mia i bas minggu si sendah kita masuk i bas minggu budaya si pemena. Janah arah bahan khotbahta enda, enda judulna Perumpaman Kalak Bayak si Lenge. Dalam bahasa Indonesia disebutkan orang kaya yang bodoh. Orang kaya yang bodoh. Alu tema bayak i adep-adepen Dibata. Adi sitelusuri Alkitab, sieteh maka tokoh-tokoh besar yang ada di Alkitab itu rata-ratanya si orang kaya. Mulai kin Abraham, mulai kin ia Job, Raja Daud, Salomo, dan yang lain-lainnya, itu em kataken ia bayak, kalak bayak, bayak yang sangat kaya, dan adina i bas bahasa Karo ninta biasana bayak namura. Bayak namura. Jadi, adi sikaitken ras topik, engkai makana banci ikataken orang kaya yang bodoh, kalak bayak si lenge? Banci jadi timbul pertanyaanta bagenda ia. Salah kin adi kita atau salah kin adi lit kalak bayak? Salah kin adi kita bayak? Jenari reh Engkai maka ikataken kalak bayak i jenda ikataken bodoh janah lenge? Jadi enda kari banci sitelusuri selanjutna. Tapi uga nina i bas Ulangen 8 ayat 18. Ya, kerna kebayaken. Nina, "Ingetlah, Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak." Tuhan Dibatandu nge si merekenca gegeh man bandu maka kam bayak. Si enda ibahanna sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ilakokenna atau si ibahanna man nini-ninindu. Sangat indah. Sangat indah. Jadi itu kaya. Jadi i bas bahasa Indonesia nina bagenda, "Ingatlah bahwa Tuhan Allahmu yang memberikan kekayaan itu kepadamu. Hal itu dilakukannya karena sampai hari ini Ia masih setia kepada perjanjian yang dibuatnya dengan nenek moyangmu. Jadi, sada nari, i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21 nina, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Orang yang mengasihi Aku, Kujadikan dia kaya, Kupenuhi rumahnya dengan harta benda." Jadi adina ateta bayak, hanya dua syarat. Satu setia dan satu mengasihi. Setia kepada Tuhan, mengasihi kepada Tuhan, mengasihi Tuhan. Sudahkah kita setia? Adina lenga kita setia, perlu kita rukur. Tapi adi setia kita nina Tuhan, Alkitab mengatakan hanya dua hal, setia dan mengasihi Tuhan, maka kita akan kaya. Tapi harus dibedakan, kaya i bas Alkitab labo banci seri ras kaya secara manusia. Ras mungkin mbue denga penungkunen-penungkunen si deban kerna kebayaken si rehna i bas Dibata nari. Adi enggo kita bayak, tapi lit ka nina Tuhan. Uga ka nina Tuhan i bas Lukas 6 ayat 24, maka, "Tapi cilaka me kam kalak bayak, sebab enggo ialokenndu kepuasen i bas geluhndu." Ini sangat bertentangan dengan yang tadi. Sebab banci melemahkan perjuangan terhadap orang-orang yang lagi berjuang mendapatkan kekayaan. Mbiar, banci mbiar kita, "Tapi cilaka me kam kalak bayak, sebab enggo ialokenndu kepuasen i bas geluhndu." Apalagi kapndu adina lit kalak si enggo bayak, enda menjadi pemikiran. Cuma, la banci terjeng je saja kita kerna kata Dibata, lit ayat-ayat selanjutna. Makana guna si e me, makana sendah i bas atau arah temata enda maka sipelajari selanjutna. Mari sibuka Alkitabta, perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sini ibuat i bas Lukas 12 nari, ayat 13 seh 21. Sengaja memang kami ndai dalam membuka, kita memang membuatkan agak sedikit beda ras biasa. Jadi, mari sibuka Alkitabta, perumpaman kalak bayak si lenge. Nina Dibata, "Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, 'O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami.' Ngalo Jesus man bana, 'O senina, ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu.' Tole nina Jesus man bana kerina, 'Jaga dingen metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna.'" E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana, e maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumaku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sabap melala enggo ergun-gun erta-ertandu cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Jadi, senina dingen turang, nats khotbahta enda banci sibagi menjadi telu bagin. Si pemena lebe. Arah Lukas 12 ayat 13 seh 15. Maka i jenda, adina kita ngerana kerna Lukas 12 ayat 13 enda, harusna kita mbaca lebe arah ayat 1 nari. Maka i bas situasi, sada situasi paksa e, Yesus sangana ngelakoken pengajaren-pengajaren man anak kuta si cukup nterem. Adi nina i bas ayat 12, ayat 1 Lukas 12, asum enggo pulung jelma meribu-ribu kalak seh maka rincet-incet ia kerina. Jadi pendatang erkiteken gelar Tuhan Yesus mbar ku belang-belang wilayah, daerah, makana setiap kali ia mbere pengajaren, rulung-ulung jelma, rulung-ulung jelma reh. Janah asum ia ngajar, tiba-tiba reh sekalak jelma, reh sekalak peserta, ya. Maka nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Enda mungkin sope ia ndai reh, erkiteken tehna lit sekalak pengkhotbah si hebat yang memberikan banyak mujizat, yang memberikan banyak penyelesaian hidup, maka ia selaku pribadi reh dengan motivasi tertentu. Maka lanai bo rana kena kai judul, kai topik si sedang ibicaraken. Yang penting dianya ada yang di pikirannya dia, lit persoalenna, kerna seninana, kerna pembagian harta. Maka nina bagenda ndai. Tapi uga nina i bas tafsiren Alkitab. Nina i bas tafsiren Alkitab makana, kalak enda pasti lit persoalen ras seninana erkiteken tading-tadingen orang tua lenga ibagiken janah ada maksud tertentu i bas ia, maka nina, "Guru, katakenlah man seninangku." Jadi menurut tafsiran Alkitab maka kalak enda ndai sesuai ras ajaran, sesuai ras adat Jahudi, ia enda la anak sintua. La anak sintua. Sebab kai? Atena min, ya, memanfaatkan Yesus guna ndungi perkarana i bas erbagi erta-erta tadingen orang tua. Adi i bas adat Jahudi, adi anak sintua dilaki mendapatkan 2/3 bagian daripada harta yang ada. Maka sepertelu kemudian dibagikan kepada anak-anak berikutnya. Jadi, makana bisa dipastikan nina i bas tafsiran enda anak labo anak sintua. Maka dia terjadi iri hati. Inginnya kalau Tuhan Yesus itu bisa membagi secara perdata, secara rata. Atena min Tuhan e banci membereken mujizat, makana banci irobahna undang-undang si biasa berlaku. Sementara uga nina ogenta i bas ayat 22 ndai, maka nina, "Ula rugikenndu kalak si deban erkiteken kam ngasup ngkuasai ia." I bas ayat 28 pe nina, "Ula kal cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu." Artinya apa? Ketetapan-ketetapan yang sudah ada itu hendaknya tetap diberlakukan, bukan seperti yang dia inginkan ini, dia ingin membagi rata. Jadi, turang senina, maka kai nina Yesus? Jawabna, ngaloi Yesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Jadi Tuhan Yesus ngerana kerna materi, kerna materi enda, ijawab Yesus, "Labo dahinKu guna mbagiken ertandu." Kadang kita lupa, siakap Tuhan Yesus e reh ku doni enda guna nuntasken persoalenta. Lupa kita makana doni kita manusia i bas doni enda enggo dem alu dosa. Jadi kerehen Tuhan Yesus e guna untuk memperdamaiken manusia ras Bapa. Jadi salah menafsir. I bas si enda, kita harus hati-hati. I bas Alkitab, melala enggo si menyelidiki, ercakap kerna erta, erkiteken kita manusianya cukup materialistis, maka nina i bas pengeceken Alkitab, ngerana kerna erta, ngerana kerna duit, sebanyak 16 ayat dari perumpamaan, dari 38 perumpamaan Tuhan Yesus membahas tentang uang ntah pe erta. Sada i bas 10 ayat i bas Perjanjian Baru membahas perihal perduiten ntah pe erta-erta. Alkitab membahas doa sebanyak 500 ayat. Alkitab membahas iman sebanyak 500 ayat. Alkitab membahas erta dan duit sebanyak 2000 ayat. Jadi adina kita encakapken erta, Tuhan Yesus encakapken erta kempak kita, itu artinya Tuhan Yesus sedang menyelidiki kita. Uga kejiwanta, uga sebenarna kita selaku manusia, apakah kita itu memikirkan hal surgawi atau memikirkan hal duniawi. Jadi, kembali ke pembagian erta, uga ka aturen adi i bas kita kalak Indonesia. I bas kita Indonesia, lit telu cara. Cara agama, agama tetanggata, cara peradaten, khusus masing-masing adat, terlebih kita. Adi adat bas kita lebih mengutamakan kepada pihak laki-laki. Adina secara negara, adat perdata itu dibagi rata. Jadi selanjutna, maka nina Tuhan, Tole nina Tuhan man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sabap kegeluhen manusia tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." Jadi, makana metengetlah kita, maka ula kita rangap erkiteken erta-erta. I bas kesempaten enda banci lit turiken kami dua cerita si singkat enda kerna pembagian erta-erta orang tua, tading-tadingen orang tua. Ya, si pemena lebe enda, maaf, buat kami i bas emeritus tanari, maka cerita enda lit dua kalak ersenina. Sada guru sekolah ia i bas sada kuta, janah ndeharana bidan. E sintua. Si nguda ia erkiteken gutul ka nai, maka la tamat sekolahna, janah ndeharana pe la ka lit pendahinna. Tapi i bas paksa pembagian erta tinandingen orang tua, idilona agina enda sekeluarga ku rumah abangna enda, makana arih ia je rikutken ras turangna. Maka lit erta orang tua dua lambar juma, sada sabah, sada tanah kerah, tanah darat, janah lit sada rumah. Reh nina si abang, "Bagenda gi, enggo lawes orang tuanta, makana gua kal pe tinadingen orang tuanta dekam harus sibagiken. E makana erbagi kita, arih kita gua maka mehuli." Makana arih me ia kerina, lit me dat kesimpulen keputusen. Maka nina abangna enda, "Kam lenga lit rumahndu, jadi rumah orang tua man bandu saja, kami enggo lit rumah kami. Sabah lit, tanah kerah ras lit sitik sumur je lit. Maka ning kami, kakandu, kami man kami sabah e saja. Sebab makana kami pegawai negeri, makana banci ilakui kami juma enda alu mehuli, janah la kami perlu rutin kal ku juma. Adi kam erkiteken labo kam pegawai negeri, akap kami maka banci lit harian-harian banci ikelolandu i bas juma si mereben-rebenah ndai, jem kam berusaha menanam tanaman-tanaman ras kai kerina kari maka banci belanjandu hari-harian," nina. Jadi situhuna latih akap ukur si Agi. Tapi apa boleh buat, la ka ia pang nimbak, "Bage si mehuli, bage kaka, labo dalih," nina. E maka, singkat cerita, kakana mbuat sabah, sambilna guru ras ndeharana bidan, enda ndai si Agi mbuat juma rebe-reben, ya, bagi bukit lah begitu. Kemudian teruhna lit, adi bas kami ah nina sabah kerneh-kerneh, ada lit sitik ratana, nce lit je ulu lau. Singkat cerita, dikelolalah oleh si adik. Adik nenda ndai kepeken sekalak serayan Tuhan. E maka megati ka ia megiken ceramah ntah pe bagi lit i bas Mamre, maka lit atau lit i bas PJJ dengan topik perbaikan perekonomian keluarga ninta ka je usur, makana rukur ia, gua nge enda caraku ngelolasa, maka banci taneh enda bermanfaat dan menghasilkan. Makana erkiteken teruh ndai lit je ulu lau, ulu lau enda ibanna jadi kolam, memang kesedekahna pe kolam ngah ndai nina, makana itanamna je kerina nurung si bakut, piga-piga kotak ibahanna, janah taneh si merben, isuanina lacina, isuanina sayur-sayuran, janah yang datar itu igalurina, galurina, ibahanna suanna je kangkung cabut, suanna bayam, suanna sayuran si deban, erbahanca banci setiap hari, setiap hari ia erbinaga, erbinaga, amin pe bas kuta, sehingga memenuhi kebutuhan hariannya, termasuk ikan-ikan tadi. Ya, selanjutna, tambah waktu, tambah waktu, lit teknologi reh, emkapken pendirian menara, tower, pemancar sinyal i bas Telkom nari. Kal kenda survei, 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 ternyata bas juma-juma si merben delengah ndai, pas posisi si tepat guna banci ibahan tower, janah idarami me empuna juma, maka dat me anak singuda ndai. Selanjutna singkat cerita, makana juma enda isungkunina gua dayaken tah lang nina, la dayaken. Adi bage nina pihak Pertelkom makana, oke, adi bage kami kontrak. Dikontraklah ini dengan kontrak pertama 10 tahun, dengan kontrak 30 juta per tahun. E maka enggo meriah ukurna. Juma la terdaya, banci ka suan-suanina, tapi i datas ndai ibahan kalak ndai tower, la mengganggu penghasilanna si teruh. Jadi atas bawah dapat harga, dapat penghasilan yang cukup memadai, maka enggo meriah ukur. Jadi bagenda me kepeken adina kita erdahin i bas ladang Tuhan ningen e, maka amin pe baginta ndai la sesuai ras pengharapenta. Ternyata Tuhan kalau memang masu-masu, makana banci enda idatkenna ulih si cukup memuaskan. Uga si abang, sabah, pegawai negeri, ya, ia pe berhasil ka. Ya, cuma tidak seberhasil si adek. Jadi ula keri siakap si abang ndai bangkrut lang. Sebab i bas setiap pertotonna, totokenna ka tetap abang ndai. E maka i bas ulihna pe ndai, ikontrak jumah ndai guna tower ndai pe lit kang ibagikenna. Jadi enda me ia sada cerita. Cerita si peduaken beda ka ia. Uga kari kita banci menterjemahkan i bas pusuhta sendiri kerna nina ndai Tuhan, ula kam tamak, ula merangap, atau nina i bas bahasa Junani, tamak itu adalah pleonexia. Pleonexia itu suatu sifat yang ingin mendapatkan segala sesuatu yang berlebih. Rangap, tamak, ambisi. Jadi, banci sibandingken ras cerita berikutna, singkat berikutna, enda lit sada keluarga i kota besar, janah si bapa berasal dari daerah. Tiba ka pembagian erta-erta orang tua si perbapan enda i bas daerah, nande tengah jabu, ia duana sarjana i kota besar dan bekerja di sana. Kemudian saat membagi i bas kuta secara kalak Karo, maka arih anak beru kalimbubu ras senina kerina ibagiken me erta-erta sesuai ras peradaten Karo. Makana peradaten Karo, ya, lebih ku arah si dilaki. Tapi enda uga ka ia tiba giliran si pernandenna i kota, tiba ka giliren erbagi, nina makana man agina, ia diberu, man agina dua dilaki agina, maka katakenna, "Gih, kam me sikap me pendahinndu. Jadi, kami pe bage kang. Hanya saja metehndu kita enggo maju. Jadi, adina kerna tading-tadingen orang tuanta, sibagikenlah secara perdata," nina. Jadi, artinya bagi rata. Seharusnya dia menurut kalak Karo mau di kampung, mau di kota juga kan, tidak demikian. Makana ibagikenna me secara perdata sikap, agina enda pe la nggit membantah sebab kai enggo ka datkenna gelgel nari gua penampat i bas kakana, i bas turangna nari. Jadi, ya, dame kang ia kerina, bagelah. Cuma i jenda tentu secara pikiran kita banci si angka yang mana yang disebut serakah itu, yang mana yang bisa menerima kondisi bagaimana harusnya. Jadi enda me ia kerna ketamaken, maka nina Tuhan, "Berhati-hatilah, berjagalah, jangan sekali-sekali berjiwa tamak." Maka uga ndai pesan Tuhan, nina Tuhan, "Maka ula merangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, amin uga gia ia bayakna." Maka lit slogan, maka nina, "Harta dunia diumpamakan bagaikan minum air laut, semakin diminum semakin kehausan." Ketamaken manusia ka nge si erbanca maka dunia enda pe banci ceda bagi gundari e, melala enggo ceda jah je, jah je. Maka nina Mahatma Gandhi, "Bumi ini sebenarnya cukup menyediakan kebutuhan bagi setiap orang, akan tetapi tidak cukup untuk memenuhi ketamakan setiap orang." Doni enda cukup mereken kebutuhenta, tapi adina memenuhi ketamakenta, la bias. Sebab tidak ada, kalau sudah tamak, maunya segala sesuatu harus, harus, dan harus. Jadi uga nina ayat selanjutna. Ayat selanjutna, ayat 16 seh 20. E maka ituriken Yesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbung-lumbungku enda jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergunggun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.'" Enda perumpaman kalak lenge si bodoh ndai. Salah kin adina kalak bayak? Adina kita ku pasar pagi tiap wari, tiap wari erbinaga kita, mbue ka hasilna, laris ka binagata, si dat keuntungan si cukup mbelin. Salahkah itu? Adi kita erjuma, mbue ulih jumata, janah ergunggun bagenda ndai, salahkah itu? Adi kita melihara peliharaan-peliharaan, ermanuk ras si debanna, merih manukta, Melala hasilna. Salahkah itu? Salahkah adi ipasu-pasu Tuhan kegeluhenta, sehingga bagi ayat sebelumna ndai erkiteken enggo me janji Dibata, janah ipenuhi Dibata janjina man banta, maka kita bayak? Salahkah itu? Tentulah salah. Si salah jenda tentuna, ya, uga kita makeken kinibayakenta. Uga kita banci peduli terhadap orang lain yang mungkin tidak seberuntung kita, bahkan mungkin sangat mengenaskan. Apakah kita peduli atau tidak? Ula bagi enda ndai, adi sibacaken, adi sinen telu ayat jenda, erkiteken ia egois, yang berbicara itu adalah aku, aku, daku, dan diriku. Adi ikira kami jenda, i bas telu ayat enda, lit 17 kali ia ngerana kerna aku. Nina ia, ia bertanya dalam hatinya, "Apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku." Lalu katanya, "Inilah yang aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku, ya, dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpannya di dalamnya segala gandum dan barang-barangku." Barang-barang ntah kai, enda kalak enda enggo bayak situhuna. Lenga pe ndai pajakkenna lumbungna enggo melala hartana, lit selain gandum, barang-barang yang lain. Sesudah itu aku akan berkata, jiwaku, ku, ya, jiwaku, padamu banyak barang dan tertimbun banyak bertahun-tahun lamanya, artinya cukup untuk bertahun-tahun. Beristirahatlah, lah itu aku, beristirahatlah, nikmatilah, ya, pesenang-senangkenlah, minumlah. Lit 17 kali ngataken aku, saking egoisnya, tidak peduli orang lain. Jadi kesalahenna i jenda hanya mementingkan aku, diriku, badanku. Salah pertama. Si peduaken, ia la mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna. La mengandalken Tuhan. Sebab kai? Lit erta, lit segalanya. Jadi, enda kataken kalak bayak si pintar situhuna, secara perkalian matematik apa semuanya, dianya itu mah bisa menguntungkan, bisa mendapatkan, mengelola jumana pe ia sikap, ini itu segala. Tapi apakah dia sendiri melakukannya? Tentu tidak. Lit je pegawe, lit je kalak si deban. Jadi, dia memeras tenaga-tenaga orang, tapi tanpa mempedulikan nasib orang bagaimana. Yang jelas, tanggung jawab saya, saya berikan. Amin pe mbue, la nggit erbagi. Jadi, makana banna me lumbungna bagenda, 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 macam segala. Labo daramina leben kerajaan Tuhan. Ya. La pernah isadarina maka i bas rejeki si ibereken Dibata e lit bagin kalak si deban. Kalak mesera bagi ninta ndai, anak melumang, panti jompo ras si debanna. Jadi, arah ayat selanjutna, maka nina Tuhan, "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-ertandu si enggo ipepulungndu e?" Sangat mengenaskan sekali. Atekna banci ia selamat erkiteken erta si lit bas ia. Padahal nina ndai enggo ikataken Jesus sebelumna, erta-erta labo banci menyelamatken kita. Jadi tujun i bas perumpaman enda emkapken gelah sadar kita, ise kin situhuna kita i lebe-lebe Dibata. Manusia berencana, tapi Tuhan si nentukenca. Uga pe bayakna kita labo nentuken kebahagianta, ras labo e nentuken umur kegeluhenta. Ula kari sempat ikataken Tuhan man banta. Bagi nina i jenda ndai, "O motu, sendah me kam. Sendah me kam monding," nina arah kami ah. Ya, jadi adi enggo kari dison maradian nina, adi arah kami ah, enda me ingan pengadi-ngadin. Jadi lanai bo lit ertina kai pe ndube si enggo ipepulung kita. Maka ketamaken sue ras Kolose 3 ayat 5 nina, "Dage bunuhlah biak-biak doni si la mehuli, umpamana erlua-lua, erlagu la mehuli, peraten daging, sura-sura si jahat bage pe rangap." Rangap enda sebab rangap e, e me nembah berhala. Sama rangap atau tamak dengan menyembah berhala. Makana harus si beneken i bas kegeluhenta. Jadi, nina Tuhan selanjutna, maka bage me jadi nandangi kalak si pepulung kinimbayaken dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata. Arah bahan khotbahta minggu enda perlu sirenungken, emkapken siperdiateken pusuh peraten masing-masing, lit nge sifat tamak e bas kita. Lit nge sifat serakah e man banta. Secara manusia umum itu ada, tapi mari kita secara sadar diri ikikis enda ilepasken, erkiteken perayakenta labo terjeng doni enda ngenca. Sebab uga nina jenda, si perlu sirenungken, ya. Tapi sope si e, maka jadilah kita bayak i adep-adepen Tuhan, ula ngandalken usahata, tapi ras pendahinta, tapi siusahakenlah mengandalken Tuhan leben maka pendahinta. Rejeki si lit i bas kita, lit kalak si deban je empuna, ula egois bagi perumpaman kalak bayak si bodoh enda ndai. Jadi perlu sirenungken i bas pokok bahasanta i bas wari si sendah. I bas erbagi erta ndai, i bas perumpaman ndai, perlu sipikirken, perlu sirenungken, gelah sidat erti i bas bahanta, i bas wari si sendah. Sirenungkenlah, sudah berapa lama kita hidup? Sudah berapa lama waktu yang sudah kita habiskan? Apakah kita besok pagi masih terbangun dari tidur kita, sehingga kita hanya sibuk memikirkan bagaimana hidup enak sampai-sampai kita lupa bagaimana kelak kehidupan kita? E maka nina firman Tuhan i bas Matius 6 ayat 33, "Darami lebe kinirajanNa, maka kerina e itambahken man bandu." Tapi maun-maun sibalikken ayat enda ninta, "Tambahilah lebe man kami, Tuhan, maka idarami kami kinirajanNdu." Sibalikken. seharusna Dibata lebe maka kebutuhenta, labo kebutuhenta maka Dibata. Enda perlu sirenungken. Situhuna adi nina ka i bas 1 Korintus 5 ayat 19. Situhuna adi pengarapen nandangi Kristus e terjeng kegeluhen doni enda kal ngenca, maka kita me si liahna i bas kerina jelma. Jadi ula bagi jelma si erlebuh ndai, "O Guru, kataken man seninangku ah, maka erbagi kami." Hanya terjeng kebutuhan doni. E maka jenda katakenna, kita me si liahna. Harusna yang kita utamakan adalah kehidupan yang kekal itu. Ya, sebab, ya, maun-maun la sigejap tarun ngayaki si man tadingenken tading man si ayaken, man si man ayaken, nina kalak Karo. Enda megati lit bas kita. Jadi wari enda ingetken Tuhan kita kerna keadanta, uga kita harus nggeluh, uga harus nehken kekelengen nandangi turang ras seninanta. Jadi, senina dingen turang, akhir i bas bahan khotbahta i bas wari si sendah, erbagi merupakan hal yang cukup baik i bas kegeluhenta. Erdiate nandangi turang seninanta, erdiate nandangi lingkungenta, erdiate nandangi kalak si deban. Ada empati, bukan hanya sekedar cakap, bukan hanya sekedar omongan, tapi kita aplikasikan. Maka i bas pendungi khotbah enda, uga kita banci ngasup erbagi, enda me seharusna silakoken, janah sebagai penutup, banci sinen sada cuplikan film i jenda, ikataken kami mungkin kurang jelas kari ya, maka lit sekalak perbulangen, ia ulang tahun, sekalak bolang lah. Maka ndeharana lawes erbelanja ku toko terdekat ras kempuna, janah kempuna ninina ngatakensa makana, "Kai atendu bandu man bolangndu, nakku?" E maka kempuna nukur kue ulang tahun atena, tapi erkiteken duit la cukup. Jadi, enda me ia, uga seterusna mari sisaksiken. Iya, indahnya berbagi. Jadi, adi kita ngelakoken hal-hal si mehuli i bas kegeluhenta, ya, jangankan nanti di akhir, i bas doni enda denga pe kita, perbuatenta si mehuli e icidahken Tuhan lit berbalas. Tapi labo enda si niarapken kita, tapi si niarapken kita emkapken, ya, kita berbuat baik, kita ngelakoken kerina peduli man turang seninanta, kade-kadeta ras debanna, guna ngumpulken erta-erta i sorga. Sebab engkai uga nina Tuhan kerna erta-erta i sorga? Adina kumpulken kebaiken-kebaiken, em ngumpulken erta-ertata di sorga, janah erta di sorga la banci ideheri kalak pinangko, la banci ipan ngetnget. E makana pepulunglah ertata i sorga, janah tentu i ja ertandu, i je ukurndu, nina Tuhan. Jadi adina ertata erta doni, je ertata, je ukurta. Tapi adi ertata erta sorgawi, je ertata, je ukurta. Amin. Mari ras kita i bas toto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, KataNdu enggo ipeseh kempak kerina perpulungenNdu, Bapa. I bas si enda, Tuhan, ngarap kami KesahNdu si Badia si ipepankensa KataNdu enda ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Maka banci pe KataNdu enda la lepas bage-bage saja, tapi erbuah i bas pusuh peraten kami, uga kami harus nggeluhken kegeluhen kami, maka kami i bas geluh kami tetap harus ngelebeken Dibata i bas kerina dampar kegeluhen kami, maka alu bage Bapa, kerina ka itambahkenNdu kempak kami. Bujur Tuhan, bagendam perjumpan kami i bas wari si sendah enda, pasu-pasu kami kerina, baik i rumah, baik i japa pe kami ringan Tuhan, terlebih i bas gereja enda Tuhan, Kam si masu-masu kami, maka ermeriah ukur kami erdibataken Kam. Bujur Tuhan, i bas Kristus Yesus reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin. Mari perpulungen Tuhan radu ras kita tedih. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta i bas kerina jaman ras ingan i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jari arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sipesikap persembahenta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 343. Seh kita ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton sapat, mari dage ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas warindu si badia enda, iberekenndu kami kesempaten guna ngataken bujur man bandu. Arah Kata Dibata si enggo ipeseh kemahenndu, e erbahansa meriah ukur kami, la hanya kami ernalem man erta si lit i bas doni enda. Sebab erta e la banci nelamatken kami. E maka i bas kesempaten enda, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami arah pendahin si enggo ipasu-pasundu. Mindo kami alu meteruk ukur, maka Kam si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken gerejandu guna tetap melayani Kam, janah kerina pasu-pasundu si tading i bas kami, ngasup ka kami makekensa, banci kami jadi saluren pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Tuhan, totoken kami pe kerna kerina perpulungenndu si beribadah i bas wari Minggu enda, baik perpulungenndu i GBKP Bandung Barat Purwakarta, bage pe GBKP si di luar Bandung enda. Tuhan si masu-masu, katandu si enggo seh man kami, bahanlah e njemba kami, kami sebagai kalak si erkiniteken, kami ka sebagai kalak Karo, banci min jadi saksindu, khususna uga kami banci makeken kiniliten, makeken erta guna hal-hal si mehuli, la jadi perubaten, tapi banci jadi pasu-pasu man geluh kami bage pe man sekelewet kami. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu, rikutken situasi si lit i bas paksa enda, Tuhan. Megati la iakap kami sempurna penembahen kami, ibadah kami. Tapi i bas tanNdu, Kam si nempurnaken setiap peribadahen si ilakuken kami i bas jabu kami masing-masing, bage pe i bas rumahNdu si badia i bas paksa enda. Tuhan, totoken kami pe kerna dahin-dahin gerejaNdu si ilakuken kami i bas sada minggu ku depan enda. Totoken kami khususna kerna PA Mamre gabungen si ibahan kami i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu, khususna Mamre sektor telu si jadi tuan rumah. Bage pe PA Saitun, bage pe PA kategorial si deban, Tuhan si masu-masu, khususna itotoken kami kerna ngawanken bage pe aloken si ibahan kami i bas ibadah minggu enda. Tuhan si masu-masu lakon enda, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. PebadiakenNdu Tuhan, gelah lakon si ibahan kami enda tuhu-tuhu badia i adep-adepen Tuhan. Bapa si ni Surga, meriah malem ate kami, i ja piga-piga perpulungenndu tetap nginget Kam, tetap nginget gerejaNdu i tengah-tengah situasi pandemi virus corona si megati Tuhan erbahansa mungkin kekurangen secara finansial, tapi tetap ia ermeriah ukur muat bagin i bas mendukung pelayanen gerejaNdu. Totoken kami kekelengen kami si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur, persembahen bulanen bage pe persembahen persepuluhen. Kekelengen kami pertua Bapa Afiel Sinuraya, keluarga naras Bapa Kuenta Bangun, anak kami Sindi Beru Ginting, keluarga pertua emeritus Nande Unjuk Ginting, keluarga diaken Bapa Karina Depari, keluarga Bapa Kesia Sembiring, keluarga Nande Ronald Surbakti, anak kekelengen kami Rehulina Beru Surbakti. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Tuhan, sampatindu ia i bas perdalinen kegeluhenna. Tek kami la ia kekurangen anem gia ia ersembah nandangi Kam. Tapi tetap iberekenndu jalan keluar, bahkan iberekenndu keriahen ukur i bas ia ndahiken dahinna, bage pe i bas ia nggeluhken kegeluhenna. Meriah ka ukur kami, i ja i bas sada minggu ku lebe enda, piga-piga perpulungenndu ndatken tambahen umur i bas Kam nari. Totoken kami kekelengen kami, Nande Ina Ginting Beru Purba, Nande Dean Ginting Beru Barus, Nande Renaldi Kliat Beru Brahmana, Kristina Mawar Beru Ginting, Adi Sudrajat Ginting, Dio Praginta Perangin-angin, Diaken Emeritus Bapa Lista Ginting, Roy Perdana Rana Manurung, Bapa Aurelin Sitepu, naras Bapa Rendi Purba, Marcella Salsalina Ginting, Nande Teo Surbakti Beru Bangun, ras Bapa Handayani Tarigan. Tuhan, bahanlah maka i bas bertambahna umur, bertambah-tambah pengertin pengangkan, rikut ras kengasupenna i bas ia ndalanken kebenaren kerna kataNdu. Pasu-pasu kegeluhen jabuna, pasu-pasu persekolahen anak-anak enda. Alu bage Tuhan malem atena i bas ia ernalem erpengendes nandangi Kam. Bapa si ni Surga, i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, khususna i bas setiap pergumulen si lit i bas tengah-tengah perpulungenNdu, khususna perbeben kerna sakit penakit. Tuhan, mekuah ateNdu, Kam si namaken tanNdu si melias ku babo takalna, jamahNdu ia, gelah i bas jamahen tan Tuhan, maka malem kekelengen kami enda. Kerina si iakapna la sehat i bas daging kulana, sempurnakenndu, Tuhan. Totoken kami, kerna kekelengen kami, pertua kami Nande Rendi Purba, i bas pergumulen kesehaten, Tuhan, berekenndu tetap pengharapen si nggeluh rikut ras kesehaten si sempurna. Bage pe nandangi kerina kekelengen kami si erbebe erkite-kiteken penakit, Tuhan, pasu-pasundu tambar, bage pe pasu-pasundu kegeluhenna. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerna anak-anak kami i bas persekolahenna, si i bas paksa enda ilakoken i rumah nari. BerekenNdu ketutusen ate, pemeteh, ras berekenNdu ka kesabaren man orang tua si harus mendampingi anak-anak guna persekolahen enda. Tuhan si masu-masu, ras Tuhan menyempurnaken setiap pembelajaren si ialoken anak-anak kami, gelah arah persekolahenna pe ertambah-tambah pengangkan pemeteh guna banci mendukung ku bas cita-citana. Totoken kami pe kerna pendahin kerina perpulungenNdu, Kam Tuhan si masu-masu pendahinna. Kam si mereken pengarapen, kreativitas, gelah i bas situasi enda pe tetap ia ngasup ndahiken dahinna alu mehuli, janah tercukupi keperlun kegeluhenna. Totoken kami pe kerina anak-anak kami Permata, i bas pendahin, i bas studi, bage pe i bas pergaulen, bahken i bas ia menentuken memilih teman geluh. Tuhan, endesken kami enda kerina ku bas tanNdu, bereken anak-anak si enggo rikutken usiana enggo banci ndatken teman geluh, si payo, si cocok, si mendukung ku bas kiniteken. Alu bage meriah malem ate anak kami, bage pe meriah malem ate orang tua, i bas ia banci naksiken anak-anak si ikelengina, anak-anak si enggo iberekenNdu ku tengah jabuna, banci mengketi kegeluhen i bas perjabun. Sepanjang kegeluhen kami bas sada wari enda, iendesken kami ku bas tan keleng ate Tuhan, gelah i bas kerina pengerana, perbahanen, bage pe cara kami rukur, tetap banci ngusih ras banci meneladani Kristus i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Kerina si enggo muat bagin i bas ibadah kami enda, tim live streaming, bage pe si enggo muat bagin i bas ibadah kami bas kebaktin minggu enda. Tuhan si masu-masu, alu bage pelayanen kami bas wari enda erbahansa ermulia gelarNdu. Bujur Tuhan, alemi kerina kekurangen, salah lepak si ibahan kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. E maka si bengketi me lakon aloken bage pe lakon ngawanken. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana silakoken liturgi ngaloken kalak si i bas pengepkepen khusus. O kam kekelengen ni Dibata, sendah ialoken me kam mulihi ku bas perpulungen Yesus Kristus. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si enggo meteh dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Tandana maka tetap padanndu mulih ku perpulungen Tuhan Yesus. Dingen erpadan ka maka lanai atendu nadingken gerejaNa. Akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen e. Nindulah dage. E maka gundari kusungkun kam i lebe-lebe Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda si pemena. Ngaku nge kam maka kam enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man perpulungen enda, janah jera atendu dingen erpadan perobahi lagu langkahndu? Si peduaken. Erpadan kam maka tetap atendu mulih ku perpulungen Tuhan Yesus Kristus, janah genduari nari nggeluhken geluhndu alu lagu langkah si mehuli, bagi si sentudu ras pedah Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? Si Esa Hati beru Ginting. Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage erpenalemken gegeh Tuhan Yesus Kristus si nibereken man gerejana e, ialoken me kam sendah i bas gereja ni Kristus. Maka iatanken kam i bas kerembaken ras Tuhan Yesus, i bas lakon persadan si badia, dingen ngaloken pemasu-masun ras perkuah ate Dibata. Tetapkenlah ukurndu man baNa, kidekah kegeluhenndu. Sikaplah kam genduari nari ngelawan akal si Iblis, ras peraten daging dingen sura-sura doni, gelah ola kam talu i ban percuban. Tetapkenlah ukurndu erkeleng ate man Tuhan Yesus, janah peinget-inget kataNa si badia e, gelah atan kam pagin ku bas kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sialoken kam mulihi jadi anggota i bas perpulungen Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka seh ka paksana silakoken liturgi ngawanken. Man kam, anak-anak kami si ingawanken, rikut ras orang tua, mari kam tedis i bas inganndu sekalak-sekalak. Liturgi kalak si ingawanken. Kata pengendesen man perpulungen. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta, si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah buah pengakunna ndube, sebab genduari me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejata, dingen alu e pe iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man bandu orang tua si ingawanken. Kam nande ras bapa orang tua anak enda. I jenda anakta si ikelengi kam, tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejapkenlah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si isehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu, lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si enda, dengkehkenlah kata Dibata. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanNa e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahansa ia merawa, tapi pebelin-belin ia, dingen ajari, tegu-tegulah bagi si ngena ate Dibata. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu, kam anak-anak kami si ingawanken, si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa janah AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken. Tek nge kam rikutken Kata Dibata si ipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken. Erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Si peempatken. Erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas GBKP enda, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Adi tuhu bage atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, indoken kami man kam anak-anak kami si enggo ngaloken tanda ngawan ras orang tua, mari tedis kam i bas inganndu. Mari ngataken bujur kita sipuji Tuhan, i bas kitab Ende-endenta 299 siendeken kari ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i tengah-tengah perpulungenNdu, dingen i adep-adepenNdu si badia, enggo tedis anak-anak kami si enggo erlajar kerna kataNdu arah pelajaren katekisasi si ibahan runggun. Bage pe meriah ukur kami, maka kekelengen kami si sedekah enda i bas pengepkepen khusus. Bas wari enda enggo mulihi ialokenndu. Bahanlah maka i bas anak-anak kami enggo ngakuken kinitekenna. La hanya enda terjeng belas-belas ngenca, tapi anak-anak kami enda ngasup mengimani setiap pelajaren si enggo isehken. Berekenndu kengasupen, maka i bas perdalinen kegeluhen anak-anak kami enda, i bas kengudanna, ajari ia gelah tuhu-tuhu mempertahanken kiniteken si enggo iberekenndu. Komitmen, pengakun kiniteken maka Kam me Dibata si isembah kami. Ngasup ia mpertahankensa seh ujung kegeluhen si iberekenndu man bana. La ia tergoda i bas tawaren-tawaren doni, si banci saja nirangken ia ras kinitekenna nandangi Kam. Tapi ajari pengasup ia mempertahanken kinitekenna. Subuk i bas tawaren-tawaren si lit, baik pagi i bas pendahin, baik pagi i bas teman geluh. Ngarap kal kami alu meteruk ukur, maka anak-anak kami enda banci tetap mempertahanken kinitekenna. Tuhan, anem nguda denga gia anak-anak kami enda, tapi berekenndu kedewasan rukur, maka setiap pengambilan keputusen ras tindaken bage pe cara rukur, ngasup ia mempertanggungjawabkensa la hanya man orang tua, tapi ngasup ia mempertanggungjawabkensa i adep-adepen Tuhan. Berekenndu kemampuan untuk ia meraih sura-sura cita-cita i bas persekolahen. Jadikenndu anak-anak kami enda jadi orang-orang si ertutus ate i bas persekolahen, i bas waktuna pagi banci ia erdahin, bas pendahinna pe ia banci jadi kalak si terandalken. Enda me pengarapen kami. Tuhan si masu-masu masa depanna, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bage pe itotoken kami kerna orang tua si enggo naruhken anak kekelengen i bas wari enda. Sada keriahen ukur, i ja ia enggo ngikutken kerna kataNdu, nai kitik-kitik denga ia enggo iperidiken. seh bas wari enda, anak kami enda enggo dewasa, janah enggo ngasup ngakuken kinitekenna. Tek kami, Tuhan, la sia-sia pengorbanen si ilakoken orang tua. La sia-sia iluh mambur i bas pekena-kena merawat mendampingi anak-anak kami enda sendah teridah buahna. E maka Tuhan ka tetap si masu-masu orang tua. Dahin lenga dung, tapi bas wari-wari si reh enda jadikenndu orang tua jadi teladan nandangi anak-anak enda. Maka kegeluhen anak-anak enda banci jadi tama pujin kesaksin si nggeluh i bas tengah-tengah keluarga. Bage pe kekelengen kami si enggo ialoken mulihi i bas pengepkepen khusus, Tuhan si erdahin i bas pusuh perukurna, i bas sura-sura, i bas ia ngepkep jabuna. Tuhan sampati ia, maka ia tetap banci ndalanken kai si ngena atendu. La ia nggit ndabuh kedua kali, tapi alu pemasu-masun ras kesahndu si badia tek kami. Ipengasupndu ia ndalani kegeluhen enda, bahkan icukupkenndu kerina kai si iperlukenna, khususna untuk keperlun anak-anak. Enda me pengarapen kami. Bujur Tuhan, i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, bahkan sepanjang geluh kami, tek kami, Tuhan tetap si masu-masu kami. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka banci kam kerina kundul. Seh paksana si endesken pengataken bujurta ku lebe, tandana ermeriah ukur kita i bas liturgi ngawanken bage pe aloken enda, i bas kita ngendesken persembahenta ku lebe, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 102 siendeken 1 ras 4. Mari situtup kebaktinta ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni enda alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin geluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata, si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh jaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta ras Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 309 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu, alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, bage pe enggo ka dung kebaktin ngawanken ras ialoken, terpuji gelar Tuhan. E maka saat enda kita paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita kerina.